Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua hás gorí onorár muúntu házir óiyi báiyain. Aijja aiyé kessú Ruáinggar update goijjum bóli aró acá gorír. Tóile aijja tarík óilde 25 tarík fura zargói, 26 tarík gozargói. Alhamdulillah, cúkuriya. Toi Allah pakor beci beci cúkuriya, hás gorí kessú Bangladecór kemor babote hotá hoó zaibo, ar kessú duniyar kessú international babote kessú hotá hoó zaibo. Onorá cúndor gorí fúniba bóli aró acá gorír. Hámica hoói di sippa. Tóile báiyain, duniyair mazé yián tó Iran loiyóre, Amerika loi, Israel loiyóre de asé ehón ceasefire soler bóli hoór. Ceasefire gorédde, ceasefire hondilla ceasefire gorér, iín kessú media hoódde ceasefire goijjé, ar kessú media hoódde ceasefire no goré. Binna eçé Qatar or mazé de asé Iran or maijjé enkor. Honókka de dóri no fare uán mamala, hotá buzí faijjó niya? Tóile yálar moton noiya goríyore Israele Folostinor mazé becá beci bumbari ókkol gorér, becá beci manúic ókkol moijjé enkor, 80, 80, 90 zon maa boin cóhid gorí félaiye enkor. Toi Hamase yó de asé Israelor héndilla military ókkol becá beci goto raitta maijjé hoódde, goto hailla maijjé hoódde, héndilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Tóile ehón Israelor híba loiyóre Mog bagir híba loi same same eddilla. Israele zodi no faredde óile am public ziín asé híinoré zaiyóre Folostinor mazé taráre mara tara goré goi. Hotá buzí faijjó niya? Tóile ya Mog bagi yó zodi eçé Arkanor mazé mujahid asé de híinle, añárar ARSA báiyain le zodi maramari gorédde óile gile no farile, farar mazé zaiyóre maa boinoré zulum goré. Same same eddilla báiyain. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoóidde Israel loiyóre Mog loiyóre honó bec kom nái. Itarar politic, itarar plan beggún eddilla. Hotá buzí faijjó né báiyain? Te alhamdulillah, onorá ze báiyain de salam dor beggúnoré walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, incállah, amattú onorár comment foriyum. Allah zodi fora bad de gile cúkuriya zanair. Tóile báiyain, ehón duniyair mazé ceasefire goijjé bóli hoiyóre Amerika de Israele ibá uggúa ki gorédde hoó faro né? Ibá uggúa niyas lodde, yián tó Irane zettór mazé wara wari becá beci maijjé. Ceasefire gorér bóli hoiyóre ibá uggúa Israele uggúa politic ibá niyas lodde ar motto fíriyóre maribálla. Ítara zodi ceasefire gorédde óile gile mamala hoijja uiththé de Folostinolla bóliyóre. Te eçé ya ceasefire gorédde, ceasefire gorédde, zibá ceasefire goríbo hoór ibá Irane, ziyán niki hotá diyé yíanor mazé zodi ódde óile na ceasefire ódde, Irane hoódde ki tuttú Pakistan giyattú Folostinottú Israelor military loi zai foribó, héçe marpit gorí no faribi. Ya héçe noiya gorí ar motto mara dara gorér, hondilla ceasefire gorédde, iín kessú buzí de no farir. Media hodún eddilla, Indiar media eddilla hoór, Pakistanor media ye sák gorí tuli féler. E surot mamala. Eçé báiyain, hákikot sóiyi honikka niyala di no fare. Hotá buzó né, iín hábar uore, montippar uore, kessú leká teká saiyóre, baade hóbor ókkol iín banaiyóre niyala dide. Te añára yó héndilla hóbor saiyóre gorí de. Iín sóiyi né gollot, iín tarár decór gún tarár dece zane de. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tóile eçé yala ek ek media ye eddilla eddilla hoór. Binna Qataror mazé Amerikar ziín niki stall ókkol asé, héçe zaiyóre fúçai bóli hoór, Amerikar fous mari félaiye enkor. Tóile híyan iya héçe héndilla óile eçé ceasefire gorér bóli hoór. Iín mamala hondilla óilde iín ekkán odde hotá, iín luwa zade hotá no. Iín hoóikkattu hoóikka ói zagói aijjó fatta sára. Ontú Korea óite, North Korea óite beggún de asé Iranor uzu modot goríbolla toiyar ói giyói. Endilla báiyain. Hotá buzí faijjó né? Tóile báiyain, iín mamala kála, iín zindigi bór kiyamot aiccé bór no fúraibo. Israelor mamala yían, Folostinor mamala yían, híyan zedin fúra, edin kiyamot ói zaibi. Hotá buzí faijjó né? Iín no fúraibo, iín marate táibo, salate táibo. Buzó niya? Te ar Amerikar Donald Trumpor hála bassa beci bezuit. Ítare Amerikar pablike taré duñrai duñrai maribo, molla de hálot ibá héndilla ói giya. Amerikar zedún destrik asé, destrikor manúic beggún rastat neeli giyói, hortal gorér. Donald Trumpore hamottú félai dibolla. Hotá buzí faijjó né? Báiyain, hálot bezuit. Dua goró Folostinor maa boinondolla. Yá zettór mazé Iran loiyóre, Iran loi zettór no farer, yá de asé óre, Gazzar mazé zaiyóre, Folostinor mazé zaiyóre, maa boinore mara cúru goijjé. Israelor hamedi. Cúkuriya, eddúr óile yián buzí faijjó. Tóile yián to Lamattú uggúa añárar murubbi sábe kessú Bangladecór kemor babote, Ruáingar babote hotá hoiyé báiyain fúnico. Toi beggún nize hoi hoi táki onnó kessú murubbi ókkol onorár fúañti loi aiyí de kessú hotá fúniyóre onorá asór gorí faribán. Toi cúru gorí onorá fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onorá ze zonnor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte rakí buli hoiyóre. Hás gorí añí Bangladecor maze asó de Rohingya refugee maa boin baf bái ókkol onorár loi mukhateb. Hóbora hóbori decór bútore de baáror hóbor fúniyóre kessú onoráre mocuwara ditam mone hoódde refugee maa boin baf bái ókkol. Añí yar age yó onoráre hóbor hoilam de asé. Aró bout murubbi ókkol. Ókkor uore aiyóre nizor koumore sóiyi rasta dehái de, endilla murubbi ókkol zará social media maze hotábattá hoó, ítara yó onoráre bout beca beci hoóilde asé. Allar niyamot, Allar niyamotoré zodi kodor no goddé óile, e niyamot íne aibne goijjé kuwallán sai lati mari ore zagói. Aibne goijjé bái ókkol, woktor uore fua foredde, halotor uore fua foredde. Allar niyamotor zodi Allaye diyé de niyamotoré zodi tuñí kodor no goródde óile, e niyamot íne kuwallán sai lati mari zagói. Buijjó né? Tóile mani toba de borbad ói zagói deri manúic. Te endilla halot refugee onor uore óiye de añí dekír. Bout bar hoilam de asé yar age onoráre. Ibá onorálla buli sunari wok. Ibá endilla wokto Allaye diyé de endilla ekkán furusot. Zendilla yar age añárar ahéri zamanar nobi Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore Allaye zendilla Mokkattú Modina Corif hijrot goráiyore, Modinattú táki Mokkare foto goijjíl de Allar nobi. Onora kahani, history no fúno né? Te héndilla uggwá furusot añárar Rohingyare Allaye dil. Zendilla óibou, Arkanor zominottú Bugris ókkole añáráre haçi mari duñrai baade Bangladecor maze añára aiyóre sahara loi. Bangladecor maze sahara loi de ére añáráttu na háibar sinta gora forer, na gúm zaibar sinta gora forer, na oinno hono kissur sinta gora forer, na ham gora forer. Añáráttu kissú gora no forer, bana nomaz dua gori gori ore. Añáráre Allaye diyé de furusot ibár maze. Añáráttu Arkanor zominolla, azadilla báfa sinta gora laccíl. Tuáñrttu tuáñr nizor gór bari sólibar ikká fikir dile, mani, tuáñrttu demak diya no forer. Tuáñr fuain dóre iskulot fona goráibolla tuáñrttu demak diya no forer. Tuáñrttu tiañ foicá hamaibolla ikká demak diya no forer. Bana sirif Allar ebadot gorí gorí ore. Óite fare, Allaye de asé añárar ekkán emtehán, fura Rohingya koumore gorér. Bangladecor maze zendilla uggwá bacá óile bacá, yían maze aiyóre toki toki aijjí. Te yían ekkán Allar dhoóñr niyamot añárálla buli ore. Tóile añáráttu yían táki Arkanor zominor, añárar bafdadar dinna zominor azadir uzu kiyal goron accíl. Zendilla yar age hoiyé fán Allar nobiye Mokka Corifottú Modina Corif hijrot goríyore, Modina Corif tákiyore abar Mokkare foto goijjé. Añára hé nobir ummot bazi ókkol. Añárar uore jinis yián foroz. Añáráttu mouka ibá añárar uore zargói. Allar niyamot yián añáráttu zargói degí diye. Te onora refugee, Rohingya refugee kempor maze aijja 8 bosór. Na háibar sinta gora forer, na gúm zaibar sinta gora forer, na hamaibar sinta gora forer, na fuain dóre elóm cíkaibar sinta gora forer, bekkín free, bekkín free. Hono mikkálla góror de asé, haskara forer sólibolla onoráttu fikir zikir gora no forer. Bana sirif ekkán fikir. Arkanor zominor azadi, azadir fikir. Buijjó né bazi ókkol? Te añára yá dekí de, Allar niyamot yián Allaye ekkán añáráre furusot diyé de, din dile Allaye, Allar nobire dil. Endilla furusot añárar Rohingya koumore dil diye. Onora niyamot yián onora niyamot no buzó. Ziyán maze táikko, foila cúrur maze híyot hana gorí diyo sóon yián. Ze dece añáráre sahara di raikké sóon yián hana gorí di. Aññí goijjé bazi ókkol hoó foredde, Bangladec hóraf gom asé. Hóraf ne gom asé. Dec hár, ze hono decor maze endilla. Zendilla bála manúic asé, hóraf manúic asé, endilla bála manúic asé. Bangladecor maze hóraf manúic táibo, asé yó. Lekin bála manúic asé bazi ókkol. Añáráttu yián Bangladec honó yián añárár dec no. Añáráre Allaye ekkán añáráre niyamot diyé dé yián maze aiyóre asé. Tái faijjí. Zetodin Allaye yián maze raké. Añáráttu báfona accíl dé. Wokto ibá añárálla hámicálla no, refugee zindigi honó añára aiyér dé nosol nosol honó refugee zindigi gorí no faijjum. Añáráttu azadi hámaká lagibo. Añára ziyánolla aiccí, mani Bangladecor zominor maze, yián añáráttu hásil gorí faron accíl. Duniyaiye háiddo der, añára yián maze hái hái luçí táki, hoçé nuwas, hoçé duwa. Hé? 24 gónta añára behuda ham loi fori táki. Táibo nuwas duwa forede manúic, añí nai yián no gorí. Nuwas duwa forede ítarar uore Allar gozob foila cúru foribo kiyólla hoi fariba? Ítara ín bekkín dekí baade yó refugee kemfor maze endilla oboido ham ókkol ódde, zena óite cúru gorí, dalali óite cúru gorí, hé, ei nicá óite cúru gorí, ei behudagiri óite cúru gorí, duniyar maze zeto dhoilla oboido ham ókkol asé, ín bekkún kemfor maze ódde. Ín ére din bála manúic asé, ítara ín dekér. Bála manúic hín uore Allar gozob agottí aibo kiyólla hoi fariba? Ítara hín dekí baade yó mana no goríyore hámuci ektiyar goijjé dé etolla, etolla. Buijjó né? Bekkún zani, bekkún dekí sóge. Nizor koumore mana no gorí hámuci ektiyar goijjé dé etolla, ítarar uore Allar gozob foila cúrur maze aibo. Yián onora dekór, onorare foila cúrur maze tuáñrar háiddo hámaiba laibo. Foila cúrur maze tuáñrar háiddo hámaiba laibo. Tuáñra zibá lamba thaim aijja 8 bosór foijjonto furus loi tuáñra kiccú gorí no faro. Buijjó né? Foila cúrur maze tuáñrare duniyai háiddo dibo hámaiba laibo. Raicon hámaiba laibo. Dusra nombor maze añárar koumi nam zenna Rohingya asé, ziyánolla bóli añárattú aijja genocide há foijjé, aijja lamba thaim óite zulum há foijjé. Añárar koumi nam yián dekídde mumikká yián zaibogói. Oinno ekkán nam di añárare ei Mogor átor maze añárare repatriation gorai dibo. Dekídde Mogor átor maze repatriation gorai dibo. Ére honíkka há uddá gorí no fariba. Honíkka há uddá gorí no fariba. Hámiba ói ei dekídde tola ói diba aijja. Toi añí hotá uán maze abar aiccúm bazi ókkol. Allaye Allar nobire ziyán furus dil. Mokka Córifottú Modina Córif hijrot goríyore, Modina Córifottú táki Allaye, Allar nobiye Mokkare foto gorí aijja din Islam ona de añí foijjonto foóñiccé de bazi ókkol. Allar niyamot yián. Tóile ehón furus diba Allaye añárar diyé. Arkanor zominor maze lamba thaim óite añára genocide hái Rohingya koum. Añára Bangladecor maze, añára thambu óile thambu, yián maze de asé sahara loiyóre roiyé de aijja 8 bosór, 8 bosór mane añára kessú gorí no fari. Añárattú nizor hókolla bóliyore kessú gorí faron accíl. Dekór onora moidanor maze, moidanor maze dekór. Kugure zugure hábaiyore, hoçé gum, hoçé mani tarár, mani sehotor, mani hár etebare dukkóre mehénotore ítara de asé bordac goríyore nizor hókolla bóli loredde Rohingyar fuain ókkol, nojuwan ókkol dekór onora. Onorattú ítarar fúañti join óiyore, ítarar fúañti join óiyore, ítarar fúañti letto goríyore nizor hókolla bóli juddojohod gorón accíl. Zodi goittá bóli yián maze Allaye modot goittó. Zodi tuáñra Allar uore tawakkul gorí goittá bóli tarár fúañti mili zuliyore Allaye hámaká onorare modot goittó. Lekin onora yián gorí yián óde etolla. Yián gorí yián óde etolla aijja onorar uore muúntu dekídde beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aibo onora. Yián mumikká e fissá giyói de yián genocide hái de no ni? Yián to genocide hái felaiyó. Mumikká aiyér de nosol nosol genocide há foribo. Kiyamot aiyé far Rohingya koum. Ei Mogor Bormar gulami tá foribo, ar honókka duniyar maze honó United Nation, honó ICC, honó ICC maze insaf gori no fariba. Forar iya ziba gori dibo, kanuni gori dibo, duniyar kanuni gori dibo ziba. Mumikka zulum goribo de British ókkole, ya goijje de in bade, ya goijje de in to duniyar, mani kanunor helaf goijje de. Insaf di faror. Tuáñra yián to zotto maze tuáñra repatriation gorai dibo. Bole cúrur maze Rohingya ódde nam yián no faiba. Ar baade Arkanor zominor maze hókdar honódin ói no fariba. Mogor Bormar gulam boniyore dibo de. Kiyólla tuáñrar halot dekíyore, onora añárar halot dekíyore, duniyai de asé ar bordac gori no fare. Rohingya masala tuáñra dhoóñr dhoóñr masala ókkol duniyar maze guzor de hór. Rohingya to hono sar. Tóile Rohingya koumore British ókkole tará ziyán sar, e mozin Rohingyare de asé fargari diba laibo. Tóile ki goribo? Tuáñttu fargari dibo diya, hé, duniyai ekkán hagos fottor gori dibo itarare. Buijjó né? Yián ki koum in, hé, tuáñrar decor maze táki faribo de. Tuáñrar decor maze ei nengan za, piyo nengan za, endilla yián. Buijjó né? Thaim de no, decor hókdar no, itarar gulam. Buijjó né? Itarar gulam boni táka foribo. Buijjó né? Tóile itarattu mon mani zulum goribo kanuni. Tará kanun banibo de íba, tuáñrare zulum goríbolla banaibo de, agottú beci zulum goríbo de, yián ebbare ainat dile saf dehá za de. Ela Mog ókkole fadde. Ela Mog ókkole fadde. Añárar hásá gune. Añárar Allar niyamotor kodor no gorí de tolla. Buijjó né? Ítara mumkin ziín goríbo, iín kanuni goríbo de duniyar maze, ítara zulum gorór, en hoi no faribó, ar Rohingya koum ó mumkin ze zulum hábi dibar maze duniyar insaf di no faribá. Ela tuáñrare ítara rejistar gorí di félaiye. Tuáñra yián loi razi de tolla. Tuáñra yián loi razi de tolla. Tuáñrar hók tuáñra no to de tolla. Tuáñrar hók tuáñra no to de tolla. Tuáñra ítara zedún diye dule giyó de tolla. Yián tolla buli ki giyó, ói giyó goi, rejistar ói giyó goi. Ítara tuáñra kiyamot aibán zulum goríbo. Héçe hono duniyai, hono Rohingya guzori mori gele ar hono insaf nai duniyar muntú. Yalla íba hás no giyé goi de tolla. Etolla hoidde bazi ókkol, añí Allah mane hoiyum, hás gorí beci hoile beci afsus lage Rohingya refugee camp or maze asé de maa boin baf báin ókkol, onorar halot dekíyore. Allar niyamotor kodor onora no goró. Onorattú beçi fuaindor talibar sinta gora no fore. Beçi fuaindor to saá no fore, beçi fuain yó rakíyore. Há? Thaim mozin, bokto mozin, ítara eçe háiddo moósot dóro ni, toóu ítara hána dibolla, hoósu dibolla, ítarar dase hédmot goríbolla, hefazot goríbolla, híkka dil diya no fore. Híkka matá gama no fore. Buijjó né? Tuáñrattú héndilla forosot faiyó de, héndilla forosot Allaye tuáñrare diyé de. Tuáñra nizor hókolla buli ore juddo jihad gorí no faro bazi ókkol. Tóile thaimor baáre giyé goi, 8 bosór soler. Duniyar maze Rohingya refugee, Rohingya refugee mamalat ki añára dhoóñr dhoóñr mamala ókkol óiye de dekóre. Dekór, duniyai, hítara, din duniyar maze asé, insafcali gorér. Ítara ikká demak di félaiye. Te Rohingya masala yián or asé, Mog Borma Buddhist ókkol zendilla sar. Duniyai sail de, kéyal goijjil de, Rohingya, Rohingyar hók loiyóre zai fari, online kéyal goríyore, añárare lamba forosot diyóre, 8 bosór rakíl de bazi ókkol, buijjó né? Ehón ze decót raikké, ítarattú mani boro giyé goi. Ar ziíne añárare Allar hókume de der, lekin usila iín, Yahudi goi, Nasara goi, duniyar ekká kanun mozin añárare háiddo wagera sáhaijjo mozin gorédde, iín asé, hono lagatar endilla, hámica tuáñrare refugee banaiyóre, kiyamot aiyé fán endilla gorí rakíbo de no. Otún olla dil de, e koum inore sáhaijjo modot gorí, take ítara, iñót tíaiyóre ítara hók ítara loi fare. Buijjó né, hé kéyal goríyore, Rohingyare híyan zaga dil de. Ehón yián Allar niyamot, bazi ókkol. Ei niyamotor añára kodor no gorí. Tóile muntú aiyé de okto íba hondilla óibo fare né? Ódode Mog Bormar gulam boniyóre añárattú za foribó, eçe hono Rohingya no mane kiccú no faiba, Rohingya, Rohingya kiccú no faiba, ódode Bengali hoile, hoile hoit fare, Arkanor Musolman hoile hoit fare, iín hono koumi nam no, iín hono koumi nam no, buijjó né? Eçe Arkanor, Bormar hono decór tuáñra hono ekkán zominor hókdar ói no fariba. Foila cúrur maze hono zinis, hono ekkán tuáñr mani property, hono ekkán doulot, tuáñr nizor namot ói no faribó. Nizor namot ói no faribó. Bekkín ítarar namor maze tuáñr iyar decór namot maze tái faribá de. Hono zinis tuáñr namot hono hás karbar tuáñr namot gorí no faribá. Yián kanun. Buijjó né? Duniyar kanun añára dekí de, zani de, hoit de. Buijjó né? Tóile héndilla zindigi mumkin añárattú gora gorí de héndilla dehá zar. Kiyólla añárar hásá gune bazi ókkol. Añára Allar niyamotor kodor no gorí. Añára Allar niyamotor kodor no gorí bazi ókkol. Mumkin aiyé de íba beci bura okto, beci bura okto bazi ókkol. Eddur maze to forosot asé, aijjó to forosot asé. Buijjó né? Aijjó to forosot asé. Onora hók loiya no de hók. Dói dibolla tuáñrare mouka gorí diye. Rohingya koumore mouka gorí diye, lekin tuáñra loi no zano de. Refugee ókkolor halot dekíle, ó bazi ókkol, duniyar maze aró bout zagar maze refugee ókkol asé. E Rohingya refugee inor dilla endilla, behuda, endilla, ó Allah ki hoitam, ó Allah ki hoitam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ó Allah. Allah inore hedayot gor. Endilla behuda. Ki cúk faiyóre Allar nam fore félaiyo, endilla óiye de mamala. Lekin duniyaiye añárare cúk dil de, Allaye añárare fosud dil de íba, hé? Añárattú Allar niyamot buli buzíyore, Rohingya koumottú Rohingya hókolla buli juddo jihad gora foitto, moidanor maze juddo jihad goródde ítarar motó left goríyore miliyore gora foitto. Buijjó né? Lekin añára hín goríya no, tar mane añára hók loiya no, añára gulami zindigi gorí, Rohingya koum gulami zindigi gorí accíl, ehóno gulami zindigi, gulami zindigi ektiyar gorór, mumkin aiyé de nosol nosolor Rohingya koumor gulami zindigi ektiyar gora foribó de, endilla óiye yer, yián kiyór zoriya? Rohingya koumor gafelotor zoriya. Buijjó né? Allar nemok haram, mane Allar niyamotor cúkuriya adai no gorónor zoriya. Buijjó né? Etolla hoóidde, Allar niyamotor kodor zodi no goró de óile bazi ókkol, Allar niyamote kuwallan sai lati mari zagói, ya Rohingya koumore Okto ibá aiyóre lager bazi ókkol úciyar zogói. Aijjó okto asé, muúmikká aijjó okto ibár maze tuáñra ere refugee camp or maze boite no faribá. Boite no faribá, añára húd zaiyum hoibá de. En hoibá de tuáñra nizor muke hoibá de. Kiyólla hoibá ne, in tuáñra añárar bura hamor zoriya bura notija ókkol aiyér de, bazi ókkol, buijjó né? Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, macállah, beca beci cukuriya, alhamdulillah. E ottór mazé aiyóre kessú hotá, mane, koumore zatire buzái dódde, yiánor mazé beci beci cukuriya gorir. Alhamdulillah, ar zedún bái ainde salam diyo, beggúnore walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ji, ji, bái ainde muhabbot goredde bái ain, onorare beci beci cukuriya gorir. Bec kom óile maf gorí diyo bái ain. Te hotá lamba ói zagói, incállah cukuriya gorir. Hámica incállah aiccúm thaime thaime, onorar montu. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.